Masih ramai yang kurang faham apa itu sifat salbiyah, apa itu sifat subutiyah. Minta tolong pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, sebenarnya sudah selalu sangat Ustaz bahas bab ini. Tapi tak apa. Khasnya untuk yang bertanya dan para jemaah pada umumnya sebagai pengulangan, pada garis besarnya sifat Allah dua saja. Subutiyah dan yang kedua salbiyah. Bahasa mudahnya, subutiyah sifat kesempurnaan. Sabit maknanya tetap sifat itu ada pada Allah. Namanya subutiyah dari kata sabit. Kita yakin Allah ada sifat itu. Yaitu sifat-sifat kesempurnaan. Allah Maha Hidup. Allah Maha Mengetahui. Allah Maha Berkuasa. Allah Maha Mendengar. Allah Maha Melihat. Allah Maha Adil. Semua itu sifat subutiyah. Yang kedua salbiyah. Dari perkataan salbi. Bahasa Arab salbi maknanya negatif. Sifat negatif. Bukan maknanya Allah ada sifat negatif. Bukan. Salbiyah maknanya Allah menafikan dari dirinya sifat-sifat kekurangan. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Allah tidak ngantuk dan Allah tidak tidur. Itu dia salbiyah. Ada kata tidak dulu. Lam yalid walam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak serupa dengan satu apapun juga. Dalam bahasa kita, Allah tidak zalim. Allah tidak mati. Allah tidak lemah. Allah tidak lupa. Semua yang diawali dengan tidak-tidak, itu namanya sifat salbiyah. Ustaz buat contoh mudah. Dalam surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu Esa. Esa itu subutiyah. Allahu samad. Allah sumber segala nikmat. Subutiyah lagi. Lam yalid walam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Salbiyah. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tak serupa dengan apapun juga. Salbiyah lagi. Dua subutiyah, dua salbiyah. Dan banyak ayat-ayat Quran. Subutiyah pula terbagi dua. Bila sifat tersebut senantiasa ada pada diri Allah, tidak memerlukan pada kehendak, namanya subutiyah zatiyah. Allah Maha Hidup. Maknanya hidupnya senantiasa. Allah Maha Adil. Keadilannya senantiasa. Allah Maha Kuasa. Kuasanya senantiasa. Itu zatiyah. Tapi bila kehendak, apabila sifat kesempurnaan itu ada kaitannya dengan kehendak Allah, maka dia dipanggil subutiyah fi'liyah. Mencipta. Memang Allah Maha Pencipta. Tapi dia cipta sesuai dengan kehendaknya. Dia akan mencipta jika ia berkehendak. Dan dia tidak mencipta kalau dia tidak hendak.
Ustaz kira cukup penjelasan seperti itu. Ustaz bimbang yang tanya ini tak ada buku barangkali. Buku ini. Bacalah dari permulaan sampai muka surat 93. Dia berkisar daripada sifat Allah saja. Baru lebih kurang muka surat atau halaman ke-100, baru pula nama Allah, Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Sampai muka surat 900. Miliki buku ini. Alhamdulillah hari ini Ustaz tengok sungguh banyak pesanan dari jemaah, dari Perlis, dari Selangor, dari Johor, minta dikirim buku ini melalui Shopee. Rugi. Buku dah ada tapi kita tak mau manfaatkan. Ustaz bukanlah minta dibeli sangat. Tapi belajar tanpa buku, dia akan jadi macam itulah. Tanya perkara yang sama. Ustaz kira lebih 10 kali Ustaz dah jawab pertanyaan yang ditanya tadi. Yang kedua, terakhir. Pak Ustaz, salat Jumaat 2 rakaat mesti dilakukan secara berjamaah. Setengah pendapat mengatakan 40 orang paling kurang. Itu satu pendapat. Pendapat yang lain paling kurang 12 orang. Masing-masing ada dalil. Okey, kita tidak bahas bab itu. Jika seseorang makmum datang terlambat, masbuk, dia tidak dapat pada rakaat yang pertama, tapi dapat pada rakaat yang kedua. Rakaat pertama tak dapat. Yang dapat hanya pada rakaat yang kedua. Setelah imam beri salam, setelah tahiyat akhir, makmum yang masbuk tadi berdiri, tambah 1 rakaat saja. Salat Jumaat 2 rakaat. Walaupun dia masbuk, tapi dapat sama-sama rakaat yang kedua. Dia cukup tambah 1 saja lagi. Tetapi apabila makmum datang masbuk, ketika itu imam sudah tahiyat akhir, tak dapat kedua-dua rakaat. Maka ketika itu dia hendaklah buat 4 rakaat. 4 rakaat ini zuhur. Sebab dia tidak dapat 1 rakaat pun bersama imam. Salat Jumaat. Dia dapat ketika imam sedang duduk tahiyat akhir. Rakaat yang kedua. Maknanya tak dapat rukuk bersama imam. Tapi bila dia dapat rukuk bersama imam pada rakaat yang kedua, beserta tumak ninah, dia takbir Allahu Akbar, ikut imam, imam rukuk, dia pun rukuk, dapat tumak ninah, imam i'tidal, sami Allahu liman hamidah, dia pun i'tidal, dia cukup tambah 1 rakaat saja. Sebab dia dapat rukuk bersama imam beserta tumak ninah. Ibu-ibu, fahami cara ini dan maklumkan kepada suami. Bimbang suami
tak tahu hukum ini. Kalau tahu, alhamdulillah. Tetapi apabila makmum datang pada rakaat yang kedua, dia takbir Allahu Akbar, imam sudah naik dari rukuknya untuk i'tidal. Maknanya dia tidak dapat tumak ninah. Walaupun dia rukuk, tapi imam ketika itu sudah i'tidal. Dia tidak dapat rakaat Jumat. Dapat rukuk beserta tumak ninah baru dianggap dapat rakaat. Nabi SAW bersabda, "Man adrakar rukuk faqad adrakar raka'ah." Siapa yang dapat rukuk bersama imam beserta tumak ninah, maka dia dapat rakaat. Walaupun dia tak sempat baca Al-Fatihah. Walau. Itu pendapat yang terkuat. Tapi bila dia rakaat kedua, rukuk, imam dah naik, maknanya tak dapat tumak ninah, dia kena buat 4 rakaat. Dia kena tukar niat yang menjadi salat zuhur. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Sekali lagi Ustaz ingin ingatkan, esok hari Selasa yang biasanya kita cuti, kita ada kelas esok, yaitu Al-Asma'ul Husna. Sebab pelajaran hari Rabu kita majukan karena hari Rabu Ustaz ada temu janji dengan IJN. Mohon doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat. Berilah kami rezeki yang baik-baik, halal lagi diberkati, dan terimalah amal-amal saleh kami. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, tolonglah saudara-saudara kami yang sedang berjuang di jalan-Mu. Tak kira di manapun berada, khasnya saudara-saudara kami, orang-orang Palestin yang sedang dizalimi. Bantulah mereka dan menangkanlah perjuangan mereka. Sebaliknya kami mohon, ya Allah, tolong Engkau hancurkanlah musuh-musuh mereka, khasnya dari kalangan Zionisme dan konco-konconya. Allahumma ja'alna minal qalil. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan yang sedikit, yang pandai bersyukur, yang mempunyai keyakinan dan terhindar daripada kefasikan. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.